Viimasel aastakümnel on arvutite tsentraalprotsessorite turgu domineerinud Intel. Kuid selgevadel pakkus peakonkurent AMD lõpude lõpuks kauadatud konkurentsi tänu Ryzenile. Meie uues videoseeres ehitame Ryzen platformil põhineva arvuti, testime seda ning räägime, mis teeb Ryzeni nii eripäraseks. Antud videos vaatame, mis komponentid arvutisse läksid ning miks just selline valik tehti. Alustame arvuti ajust ehk protsessorist, milleks on Ryzen 7700X. 8 tuuma ja 16 lõimega CPU, mille baas taktsageduseks on 3,4 ning boostiks 3,8 GHz. Kuid arvestades MSI Core Frozer L jahutit, mis jahutab seda protsessorit MSI X370 Great Gaming emaplaadi peal, saab protsessorit kergesti üle kiirendada 3,9 või isegi 4 GHz. Operatiivmälu on Ryzeni puhul ülioluline, kuna Ryzen koosneb kahest moodulist ühes protsessoris, mis peavad omavahel suhtlema. See suhtluskiirus on otseses korrelatsioonis operatiivmälu siinikiirusega. Lihtsate sõnadega, mida rohkem megahertz operatiivmälul, seda parem. Meie kasutasime 16 GB HyperX Fury operatiivmälu, mis jookseb 2666 MHz. Kahe mooduli olemasolu on sellel juhul väga oluline. Ainult siis jookseb operatiivmälu kahes kanalis ning siinikiirus on kahekordistunud. Andmekandjaks on HyperX Savage 250 GB SSD, millest piisab operatsioonisüsteemi ning mõne mängu hoidmiseks. Kindlasti soovitame lisada kõvaketta juhul, kui soovite mängude tarvis lisaruumi. Videokaardiks on MSI GTX 1060 Aero 6 GB videomälu puhvriga, mis sobib suurepäraselt täislahutuses videomängude nautimiseks. Neid komponente toidab Cooler Masteri poolt valmistatud 750-wattine Cool Ratinguga toiteblokk ning kõik see läheb Invin 303 korpusesse. Järgmises videos räägime, mis asi see Ryzen täpsemalt on ja kuidas ta Inteli ekvivalentidest erineb.